Yemerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomugusi. Chinsa ikominenu sugwe kenseyemo ya Maragoba kere Jumapili nichinga kichumurubilio Emisa Jumapili na Joseph Mokogoti. Asireteli atata elio mwana alio moyo mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Umwanchwa omurigereria ngokwarigania asomoroberio Emisa Jumapili. Gaigana otokonyora amaigerio igoro ye Biblia. Gaigana otokonyora chisara chicho cha Katoliki alese twebire twonyara kwenyoria na gaigana otokonyora atano amatingu imeyo morobio. Osoma kwebanjiri amatera aliyugusaba nabuiga abateri korwe chikwaya ao abo bago korentera amatera atana amatingu yemisa. Wate tarikina inche Mokogoti Joseph kela Jumapili chise 10:30 mpaka enseyemo ya Maragoba tomocha. Twari tariki kere Jumapili eliubwegokie ime ya Ndizi TV. Umurigereria wegeta sendika Ndizi TV na kwariganira somoroberio wegesinga kama seseni ya keri tukore Jumapili gucakira chinsa 12 goika chinsa inye chamambia ase gucakira chinsa 12 goika chinsa 12 nenusu tokonyora matero amatoereru yogosasima. Uchakira chinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurosa barandia ao Kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera yegesinga top 5 amatera 5 amakenono kukegima. Moyo karira bikone tenye basire.